Сейчас я помогу. Это я, получается, убираю сейчас. Don't forget to take your defender. Карху. Плохо. По-русски хорошо. Да? Говорю, защитника надо купить себе. Да? Делайте. Пожалуйста, примеряйте. Будай мезитет. Тияту аванчкафта. Анчкафта. Здравствуйте, нярдомство. Ты взял алашини? Алашини вешкема. Вешкема. И как шиналкшки. Это лучше до лучше, да? Делали для самых маленьких. Еще лучше до лучше. Ура! Маленьких детей. Они как оберегали. То есть делали кирпичиком. Дальше, дальше. Мазы? А коми кельца куда корми? Куда как? Мазы, мазы. Мазы. Красивый. Коми, коми кельца. Мича. Мича? Мича. Мича выл. Мича выл. Мича выл, да. А я был. Алаша? Алаша пу. Пу? Да. Пусть, в чем был. Защитник-то у вас есть, а средства передвижения есть? Современные, экологически безопасные? Остальные не трогать. Никаких негативных веществ. Да. Это нельзя. Ну, не дошел, значит следующий игрок играет. Если он дошел, то один забирает как очко. Идет и играет дальше. Будай, ёлтник. Мезенквалма. Ну, сить коряс, косто сить. Куда эрят? Сын, вет алласту вицте. Итерезга. Пачкудин, тей. Она не сняла, тей. Керчевкстен, Мончин керчевкстен, Ялган керчевкстен. Эже пуро. Остатка мельче читнестен ярдо монче сырги. Нертен рашкин мазы чинзе. Нефтемензе. Нефтем. А ютак вана алашинен теемс стака, зяро и рявишка. Алашинен теемс за стака. Мезе стака. Сеста нярду ули. А я просто играю. Тарка косотею. Это кости. Те со стака, те со стяду керчима. А восняк, а те стака теемс. Салдырксес, чамаксес. Алашинен аиста стака. Чарько один. Верите власо такой пек клейгаутоус покшкалгать зняронинг не вицтамеремс эремис. Андюалетти. Паряк колонгемен шкалома. От улить? От улить. От неде. Не задевай. Видите, как соломать, вона и сторона. Секс как? Тей кучими, чими керяз, кучими меня зорос, чими лия пару эрзин ломатни. Сын нефтями. Васин терзя мафунса.